Game at least No weapon. At least gue kalau makan gak pernah pakai mukena. Cetak. At least kalau gelas masih diminum orang nggak diberesin ke dapur. At least gua kalau dihubungin nggak susah sinyal. Cetas. At least aku kalau habis makan nggak langsung rebahan. At least gue kalau makan nggak banyak minum. At least dalam hidup ini gue nggak gantungan tolak angin. Cetak. At least anak gue nggak pernah nggak sekolah gara-gara nggak baca grup. At least gue kalau habis makan gak langsung tusuk-tusuk gigi. At least gue kalau tahak nggak bunyi embe. Cetas. At least gua kalau habis makan nggak butuh roti untuk ngisi lambung. At least kalau nyuci gue gak sampai 3 jam. At least gue kalau mau kurus nggak malas olahraga. At least kalau lagi pada ngumpul gue gak megang handphone. At least gua mau ngerasain sesuatu yang nggak enak, nggak mau yang enaknya melulu. Sombong amat. At least rumah gue gak susah sinyal, jadi gak susah dihubungin. At least gue kalau Ramadan sahur nggak pernah telat. At least gigi gue nggak tantrum. At least gue nggak banyak wacana, langsung gas. Oke gas, tambah 2 torang gas. At least OCD gue gak kambuh kalau ngeliat berantakan. Cepat. At least gua nggak hamil tapi perut gua buncit. At least gue punya suami tapi gue nggak takut hamil. At least gue jadi orang gak pernah gak enakan. At least gue kalau nggak pakai kacamata masih bisa ngeliat orang. Kacamata Robi. Intinya kacamata mama udahlah. Intinya kacamata mama udahlah. Riang waras, that simple. Riang waras, that simple. Riang waras, that simple. Riang waras, that simple.